Kuv lub hom phiaj tuaj hnub no ces yog tuaj kawm paub, tuaj kawm paub kom kuv paub tshaj no. Niam laus Alisa Thoj nws yog ib tug hais tias nws muaj lub siab loj siab dav, peb tuaj nyob rau ntawm no ces nws kuj tos peb tuaj txog chaw thiab nws kuj npaj zaub npaj mov rau peb noj thiab npaj chaw nyob rau peb tau pw tau so. Ces qhov no yog ib qho uas kuv pom tau hais tias yog ib qho zoo tshaj plaws. Peb lub koob tshee peb ua zaum no peb ua rau nyob rau nroog Hà Nội nyob rau lub khách sạn Khang Quảng Đỏ. Peb tuaj zaum no ces peb kuj tuaj deb deb thiab ces nyob rau ntawm niam laus Alisa Thoj nws kuj pab peb thiab yom, nws kuj pab peb chaw noj, chaw nyob, chaw pw los yog hais tias noj mov tej ko nws kuj pab peb thiab yom. Kuv xav tias ntshe hnub no peb yuav lom zem tshaj plaws li na yom. Peb lub koob tshee no ces nws muaj ntau ntau yam kev lom zem li uas peb yuav los mus sib tw thi trang phục ne, peb yuav los mus nhận giải của năm. Kuv lub hom phiaj tuaj hnub no ces yog tuaj ntsib kuv pab pawg thiab ntsib tias chị Alisa Thoj peb sawv daws los koom kev lom zem ua ke. Nyob rau hauv lub sự kiện cuối năm no ces peb yuav muaj txoj kev kawm los muaj txog hais txog txoj kev ua lag luam thiab tsis tas li ntawd los thiaj li tus tau txais nyiaj qhuas ntawm tus niam laus Alisa Thoj. Peb lub chương trình cuối năm no ces nws muaj yog ib qhov uas sib qhia kawm thiab nws kuj muaj ntau ntau yam chương trình xws li tias trình diễn thời trang các kiểu thiab na yom. Nyob ntawm kuv pom tau tias niam laus Alisa Thoj nws yog ib tug neeg zoo tshaj plaws ntawm uas kuv tau pom na neeg thawj yeej. Hnub no ces kuv xav tias yog ib hnub lom zem thiab uas muaj ntau yam ntau tsav uas yus tseem tshuav es yus tseem tsis tau tau paub thiab yus tsis tau tau pom na. Ib puas zaug peb txais tos Boss Alisa Thoj yawm yij los zaum sam thiab no seb. Họ sẽ có những cái rất cần, cần, rất cần, cần. Ở đây, trong tất cả những chị em ở đây, chúng ta cần cái gì và chúng ta rất cần cái gì? Khi chúng ta sử dụng sản phẩm, chúng ta phải phân rõ cho họ rằng da của họ là thuộc cái gì và họ cần cái gì. Các bạn đã là kinh doanh, các bạn phải có cho tôi ít nhất là bốn quyển sổ. Một quyển sổ gọi là nhập hàng, một quyển sổ gọi là gì? Xuất. Một quyển sổ là theo dõi hệ thống của mình. Một quyển sổ là chăm sóc khách hàng, địa chỉ, số điện thoại. Thaum ntawd ces kuv hiav hiav na niam laus na, kuv ua teb ces kuv hiav hiav ces kuv pom niam hluas Zas Nkeej Muas ces kuv yuav ib npaum los siv ces kuv siv tag kuv cia pawv hiav ces kuv cia mob mob siab kuv thiaj li los caum koj hlub tuam txhab os niam laus. Peb txoj kev ua lag luam kuj cuag thaum peb ua qoob ua loo, cog nplej cog pob kws na. Koj muaj ib daim teb, koj cog ntau ntau yam rau saud, koj tsis txawj tu nws, ces nws yeej tsis loj hlob tau. Kuj cuag li koj muaj ib pob pawg loj loj, koj tsis qhia nws zoo, koj tsis qhia nws tias yuav muag nyab no, yuav ua yam no kom koj lub pob pawg thiaj loj hlob, ces koj yeej caum tsis tau koj lub pob pawg no nws mus tau loj hlob na yom. Giới thiệu ntawm no kuv lub npe hu Mos no, kuv yog xeem Hmoob Koos, kuv nyob rau lub teem Diam Npias tuaj na. Hnub no kuv tuaj kawm kuj muaj kev paub ntau na yom. Ib yam li yav tag los ces yus nyob rau toj siab xwb ces yus tsis tau paub txog ib yam li hais tias yus lub neej tom ntej mus zoo li cas thiab yus tsis tau paub hais tias txoj kev kawm no nws zoo li cas, yus xav tsis tau paub txog txoj kev vam meej na yom. Ces hnub no tuaj kawm ces kuv paub txog hais tias txoj kev ua lag luam nws zoo li cas thiab kuv xav hloov pauv kuv tus kheej mus tom ntej, xav kom ib yam li tias txij no los yav tom ntej na yom, xav kom yus ua qhov twg los yus mam li rau rau siab ua thiab yus vam thiab cia siab tias ib zaug no mus yus mob siab ua tshaj qhov qub. Kuv pom tau hais tias hnub no yog ib hnub uas lom zem thiab kuv pom tau tias hnub no peb muaj ntau yam ua rau kuv tias muaj txoj kev lom zem thiab kuv xav hais tias hnub no yuav yog ib hnub uas ua rau kuv nco mus tag ib sim neej. Yam kuv kawm tau ces yog yuav tsum siv zog rau siab ua yus lub hom phiaj kom tiav. Kuv pom tau tias chị Alisa Thoj nws yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab nws ua tau nws lub koom ti no mus tau zoo tshaj plaws. Nyob ntawm kuv tus kheej ces kuv kam nyam tau ib qho yog muaj txoj kev kawm ntau tshaj plaws thiab nws muaj txoj kev lom zem los yog sib pab qhia rau yus kom yus tus kheej yus ho txawj xav tau ntau yam thiab yus ho txawj paub ua yam twg yam twg rau yus lub neej tom ntej thiab na yom. Nyob ntawm kuv tus kheej ces thiab kuv siv lawm ces kuv yeej pom tau zoo tshaj plaws. Tsis tas li ntawd los kuv muag tawm rau kuv cov qhua los lawv yeej siv tau zoo tshaj plaws ces kuv yeej ntseeg siab cov tshuaj ntawd na. Kuv zoo siab tias qhov chương trình Alisa tổ chức no ces qhov zoo kawg tub muaj qhov kawg khaws tau tub ntxhais ua coj lus thể hiện tau yus lub bản thân. Tâm huyết của Alisa và cùng tập thể toàn bộ cán bộ công nhân viên của công ty mình ghi nhận cái điều đấy rất là tích cực và rất là tuyệt vời. Nyob zoo sawv daws, ntawm no kuv yog Cawv xeem Hmoob Hawj nyob rau Sông Mã Sơn La, nyob rau lub huyện Sông Mã tỉnh Sơn La. Ib zaug no kuv tab tom ua luật sư, ib yam lus Hmoob ces hais tias kwv li choj Hmoob no yom, tab tom ua luật sư nyob rau đoàn luật sư thành phố Hà Nội. Ces hnub no kuv zoo siab tuaj tau tuaj koom tus niam laus Alisa Thom lub sự kiện uas cuối xyoo 2022. Kuv zoo siab tshaj plaws hnub tau zwm tuaj saib mas kuv pom thiab cov peb Hmoob neej hloov pauv lawm tom ntej nws kuj zoo, hnub no sự kiện los ua tau zoo tshaj plaws. Kuv pom tau tias cov niam tij, cov tij lawm na yom, lawv yeej siv zog txhawb nqa peb haiv Hmoob kawg. Nyob rau ntau lub xyoo tom ntej yus yeej tsis pom hais tias yus cov Hmoob nws tuaj txog hauv nroog na yom, tuaj ua laj ua luam, tab sis zaum no ces lawv muaj cơ hội tuaj hauv no yom, ua laj ua luam. Thiab yog tias chị Alisa Thom na yom, nws muaj lub laj lim tswv yim zoo los ua tau tej dej tshuaj zoo los pab rau peb Hmoob na yom, los kuj yog ib qho zoo heev. Lawv tej dej tshuaj los kuj yog ib qho kuv pom tau tias zoo heev thiab nws los pab rau tej Hmoob kom lawv muaj kev laj kev luam ua nraug lwm leej twm ib yam. Mình với Alisa là vợ chồng và công ty Alisa Thom được thành lập trong một cái hoàn cảnh ngẫu nhiên. Các bạn biết đại dịch Covid-19 vừa rồi đấy, nó là cái nền tảng để vợ chồng mình nghĩ về những cái thuần chay, rồi nghĩ về những cái phương pháp làm đẹp bằng những cái cây tự nhiên của ông cha ta truyền từ ngàn đời nay. Đó là những cái bài thuốc gia truyền. Là một thành viên của công ty Alisa Thom, mình xin gửi lời chúc sức khỏe đến toàn thể hệ thống nhân viên trong công ty Alisa Thom. Chúc toàn thể quý khách hàng, quý bạn bè, đối tác của Alisa Thom gặp nhiều thành công, gặt hái được nhiều thành công. Chúc cho một năm mới an khang thịnh vượng. Chúc cho tất cả mọi người gặt được những điều mà mình mong muốn, gặt hái được nhiều thành công, vạn sự như ý và luôn luôn thành công trong cuộc sống. Nyob zoo, kuv yog Alisa Thom, thawj coj ntawm lub tuam txhab Alisa Thom Txuj Ntsuab Hmoob. Kuv lub gala dinner hnub no kuv ua lub koob tsheej hnub no na yom, ces yog ib qhov es kuv xav caum peb poj nyuam tuaj mus peb koom rau ib lub hnub lom zem thiab tau ib xyoos ces peb tau sib ntsib thiab peb tau tham txog txoj kev cai ua laj ua luam khwv nyiaj rau lub sij hawm lub xab mais tiam no yom. Kuv yeej xav hais tias lawv hloov pauv tau ntawm lawv lub siab thiab lawv tus kheej hais tias lawv yuav tsum siv siv zog tiag ces lawv lub neej nws thiaj li caum tau mab sua thiab lawv thiaj li muaj txiaj muaj nyiaj siv kom lawv thiaj li ua tau caum tau lawv txoj kev npau suav na yom. Los mus tau xyoo 2023, kuv lub tuam txhab nws tseem yuav qhib kev kawm rau cov viv ncaus txhua tus xav kawm ua zoo nkauj, xav muaj hauj lwm ua thiab xav kawm mus txog ua lag luam, los mus kawm mus ua tshuaj thiab na yom. Ces kuv yeej muaj kev qhia tau lub 2023 na. Kuv yeej xav hais ib lo lus rau kuv pab pawg hais tias kuv zoo siab tshaj plaws tias nej los mus nrog kuv koom tes ua lag luam rau ntawm kuv lub tuam txhab. Kuv yeej txaus siab txais tas txhua tus viv ncaus nej tsis tau paub txog kuv lub tuam txhab Alisa Thom Txuj Ntsuab Hmoob nyob ntawm teb chaws Nyab Laj. Yog hais tias nej xav ua lag luam, nej xav kawm, nej xav ua kom nej tus kheej nws txawv nws pawv thiab nws caum tau nej txoj kev npau suav, ces kuv yeej txaus siab txais tas nej txhua tus. Xyoo tshiab ces kuj yuav tawm tuaj na yom. Ces kuv Alisa Thom yeej tsis paub hais li cas, tsuas foom sawv daws nyob zoo, ua dab tsi los tau dab tsi, khwv nyiaj los tau nyiaj, yuav caum rau txoj kev npau suav ces peb siv siv zog ces xyoo 2023 ces yeej ua tau tag nrho txhua yam. Alisa Thom, nâng niu vẻ đẹp Á Đông.